Tante Donatum. Kaddo Kopi Panstame, Kartam Karming Long, and welcome to my YouTube channel, Janu Vlogs, Lapen Ske. Apransi Kaddo Kopi Panstame, Diana Chong Iglong Ning Aklong Pen. Alama ke non regular vlogs tame upload on long ledelo, ke regular vlogs tame naman pi long ledelo. Alama ke non malom nili subso side chet lapen plus family tumpen time spend chet. Amase nili pini nalitum title thumbnail kelang pen nang tum chini paning opini video kelan mane interesting ho kali tata thekji setame nili vlogs का upload ले reason lapen के सब clips दो family तो मैं सबसे time spend दो बस इना ले तुम लापनिक था lapen के last short clip highlight इंथा दोनों तुम ला के नीली नॉन vlogs का upload ले अलग के Hormu high editing team tempat lapen ke ada perang breakfast jo tong ke koi lok lo dei kopi tong ceman pone lapen ke jun phit pu lapen ke breakfast ke ni ke gakhir ki jun lok lo dei gilas si jun la baya Kuku Thong đã cho nên cho nó engke la ke nini asopo thong teron bude dah dono dah jerpol cek ni kan dah dono Ariana Kapere ma la dat pen ke ne bong hostel long an ki humri dam lambang ke lang ta hem ka ching tung lo sita exam do kok si pon pedar lo hem namasi ke lang dam ko son son ma pu og reng no ma ade agra kali nak ben cinglit ada kak cinglit face ke lang pen ke hem ching tung ong lo di don lo tu okay don to hasap sovet tame nang de ham klang kono non lo pi posinili vlogs upload pon pedar ma pu ke nang dam da chini pon nili moto blogging tame ning dok pega lapen aprang pen tame nili YouTube channel amen chibi chenge jinu moto vlogs pu mate moto mane moto blogging bike pon bom si lam tham pon bom pu ya hedi la son mai ning do u ala si nili hal asut pen pini an nal tum kang hon support pen lo la si pini nal tum hana paklan pon jiget lo picheng sige nili riding jacket la pen ke riding pant kwan an ador ma kwan an sin pen ma nal tum hana tham pon ipo la si prang si nili nal paklan pon jik ke la rhinox pant mate riding pen lo nili nang tachini poni bola so riding pen bang ko ansi ke en ma 8950 la dam lo ke la ke nili Kenam cheng riding jacket lo la bang ke BBG company pen biking brotherhood pen la daktai si logo do I ride lift po pado so avoid june pegan ining da wala so jacket tame tala ni Kenam chenga jacket lo la pen ke la so price ke NK 6550 la pen ke la riding boots orazo pen la sitame around 4590 last time en hedi la riding boots man plus one more Monday doon ito and so pen mana ni favorite lo la pen kini ningit dog na riding jacket lo Rhinox pen nili ningit dog na jacket kailangan lo Rhinox steel Evo 3 po mate level 3 lo
ning dok te nali tum stame nili vlogs no stame thek no thek po no na kimi upload pon an hedi lalo and lapen a price bang ke 12,750 ador lan lo ke lapen ke exorb and helmet lo last time nili lan tum hanam paklang pon lo unboxing a video once again no level la so a helmet ador bang ke 4,490 lapen limited edition bang lo exorb a helmet lo lapen ke la Loksi nili no use lo ayan lo dono to ke riding gloves to lang lata ador bang ke 2,750 lapen ke total lada riding boots pen dang lo lapen ke riding jacket riding pen lapen ke helmet pen dang lo total ke dam ke 34,549 lamate 34,000 anlo nearly spend lalu alama ke ride ke dam hedi nonson nearly long ride ke dam no pulote safety gear ke kenang son mati di dono tum lasi mesen quality bang si ke kang tung no athe nane accident death pulote emina safety phane kenang son mati di lasi always wear helmet labang ke nang litum bike weg no scooty weg no saminal tum helmet bang ke kachikup abang ke tengne irno lasi helmet ke important ping andana tum athe nang litum bike ke weg scooty ke weg stame nilis tame helmet ke chikup weg lo lasi nang litum stame na hokle dam sitame safety first dono tum lasi helmet bang ke nang litum tengne igdar kachikup ba lasi pini a video tami nang tum penanganar ju bangdo mane nar ju lape kalis tami inut bahini tu nar ju bangdo hai lasi nili ke paklan pon iglo lapen ke choro lo nali tum phans tami nili phanas ana support na ching hon pon lapen ke un an ke nilis tami video content ewan ikan bori pon po lapen ke donatum random da chini konik po non 100k subscribers tame on the way lo le dapo ta community tong le ini chine si tame ni liun ane bori pon po la ke un an ke nang le tong la soka por ilong nang le tong un an ke kai ke tame na odun thipo pusining the pon lo na chera chetudun pusining the pon lo la ke 100k tame pale sarang nang jinu family ka do tame never give up lo di kalima kalang da to tatang te non ke jutsi alam kecetan jika tumma ke lapen lo dono tum lapen ke kaddo ko events tame choro par piglo nalitum nili vlogs nanglan people lapen ke like share subscribe nang epido nikpot choro par piglo kaddo ko events tame lapen ke vlogs kipa juje pran dono tum nang lifelong madu pancha khari dono nang mina panche belief noi ni un vek jipu lapen success vek jipu lapen ke thek no thek theno na try pon bomo try and ani sige nang success nang le vek ji lasi try again and never give up in your life nasi dono to kindu pupe ke plan pupe dono to imina charge up thek nang ji lapen ke imina thek un an ke charlie pon bom nang ji lapen ani sige success at work lang vek ji si mesen akam matha pangum po mesen aning dono aben ke ani sige chun pek ko dono lasi kichata one life bet nila one life bet nalkunda one life bet lasi madupan jakhan only nang minapan ko anma nang minakithe un chardi pon bomo try pon bomo lalu pelote success atau ke klang bek podonto lapen ke pini a video a content mang ke tan si baju kopo lasi kado ge han stame kadom garming lo and never give up in your life tatang te next ani le talk tuna donato never give up